Sir kaham. O jora o haino hai teisa borom gwnang bai ma kwrwng phika, tamni hinmale tabuk Tipra Motha BJP Delhi o achuk laijak hinwi chwng koktwmani bisingtwi nugwi tongo. Oroni bisingo no kaisa kok kasai phaikha je Tiprasa Accord implement wngya hwnkha hwnkhe phainai village committee chongmari o Tipra Motha rok BJP bai alliance wngya khe ba kwswk kwthaya hinwi bibinno koktwma channel rokni bongni je news rogo chwng nugwi tongo koktwma sir. Hwnkhe abono twino nini tamo reaction tongnai sir? Na, tei bwswk borokno buka swnam sinai. Na, na, tei bwswk buka swnam sinai borokno. Tripura rajyoni borok chwng bebakno sai mano. 2024 ni 2 March, Tiprasa Accord khaiwi 6 mas ni bisingo accord karjokori khainai. Norok parliament o Tipra Motha bai BJP kwthalaijak. Jodio Tipra Motha ni prarthi ya, BJP ni prarthi no borok khe Tipra Motha ni symbol khe BJP ni khaiwi lukurokno kobogwi saka 6 mas norok naisingdi. 6 mas bwta norok naisingwi maya. 6 mas ni pore Tiprasa Accord karjokori wngkha hwnkhe Tiprasani dukho durdosa bebak se kahok sinai. Norok 6 mas bwta naising maya. Tamni bagwi rangchakni mai khlai maino norok ahai khaiwi nosto khaina nai. O lukurok, o siklarok, o Tiprasa dophani kha kaham bororok, rangchakni takhuk bukhukrok, norok bebakno tabuk rajniti hinyawi Tiprasani bagwi, dophani bagwi, hani bagwi Tiprasa Accord wngkha, borokni bagwi norok vote rwdi hinwi thansa khe vote rwlaikha. Aboni pore Tipra Montri Sabha o borok thansa tonglaina hwnwi no montri kwnwi hapkha, tisokjak kha, tisok kha. Tabukbo kwnwi duijona montri tongo. 2026 ni 5 June NDA ni member wngkhani NDA ni meeting o Delhi o thangwi a jaga meeting khailaikha. Etodin lukurok saimaya tongmani NDA ni member wngkha hinwi 5 June 2026 ni taklai bisio no NDA ni member wngkha, mane sorik dol no wngkha bwle. Tabuk biyangni o kok phaikhe ba chwng, he, obo saimano nwng Tiprasa Accord karjokori khaidi. 6 maso khainani kok. Tini 24, 25, 26, 3 bosor running choli tongo. Tak porjonto karjokori khai nwng obono karjokori khaidi hinwi kok saimano. Kintu Tiprasa Accord karjokori khaiya hwnkha hwnkhe NDA ni sorik wngya, jot wngya, kwthalaiya, obo kwtal khe biyangni proshno phaikha ba, biyangni kok phaikha ba bo. Tamo lukurokno aswk da buka khangni kha khailai se. He, jot to tongo no bole tak bo montri sabha o tongo. Delhi o NDA ni member wngwi tongo. Yango tolani lukurok borok se BJP Motha bulai lai phile. Saka to kaham kwrwng tonglai bole. Kunu dino bubagra bo saya bole kunu dino oroni Manik Saha sa hamya, Bikash Debbarma sa hamya, Ratan Lal Nath kaham, Biplab Deb kaham, oroni BJP tei khe kaham, Amit Shah kaham, Narendra Modi kaham, gasek kaham khai bo. Oka. Tamni bagwi? Kajei, he, dabi khaimano Tipra Motha, Tiprasa Accord je chukti wngkha, biswas bongo khaikha, beimani khaikha, borok bai protorana khaikha, biswasghatokota khaikha. A kok saimano. Kintu chwng ata tingya ND ni hwnkhe ba ND ni member bo wngya hwnwi ghosona khaitung. Na, na, chwng ND ni member wngya. Montri Sabha withdraw khaitung, rosai nathung. Mangnang Anima Debbarma bai Biswaketu Debbarma montri. Kwnwino borok rosai nathung. Ebong Delhi o je MP swnam rohormani o MP bai chini kunu somporko kwrwi ghosona khaitung.